tore korwanerera chikura echi gocha chigochi goaka omotienyi onane. Esabari yaito iga yachaka Sameta Bobasi Chache, Bobasi Sameta Mokwerero Ward. Twaicha tware goeta enchera eywo, abananchi bare gotogokera, abananchi basoka abange, gotegerera egento tware kobatebia. Twaeta abwo basi twasoa Ribari Chache. Twacha mpaka yaye, twaika ejunction ya kogenda Campus University, twamanya konyora abanto mbabekire ororo, bachaka koruta amagena, goaka amagena, na abande bakoruta amagena amakubwa gochia ase tore. Toramanya buya buya ki buna obogobereti egento buna eke iga, lakini nabo ekororekana boronge ng'a egento eke kiaroberetigwe na abanto bare ase esiasa batotageti abande nabarobwo barwanerere ebirogo biabo. Egento eke na egento ki'obokumia, inche omonene omonyene narigirie chikura gusii iga iga emiaka emenge, emiaka emenge nonye ndiria emiaka ya themanini na themanini, ekero okonya democratic space etaraika.